El primo clasificato, Michele. Sì. E quei dela serie 2 son scapati. Ok, per gli assembramenti che hanno Covid, eccetera.